Sam 19. Thilsiam a Pathian thupina. David la. Vanten Pathian thupi dan a theisak ua, huihkhua liantakin a khutsuak a langsak hi. Sun in sun kiangah thu a gen sawn a, zan in zan kiangah theihna a sulang sawnsawn hi. Thugen himhim leh pau a om kei a, a aw uh bil a zak theih ahi kei hi. A tehna khau leh a khehna khau uh leilung luah tengteng ah a zam suaksak in a om a, a thu kawlmongpha in a theng kheta hi. Huaite ah ni adingin puanin a zak a, huai ni tuh mouneipa ding a dantan akipan pawt bang ahi a, mi hattak bangin a taina lampi a a tai ding nuam a sa naknak hi. A pawtna kawlmong tawp akipan ahi a, a taikawina a tawp lehlam tanin ahi a, a satna akipan bangmah selin a om kei hi. Toupa dan, Toupa dan a hoih kim a, hinna ahi a halhsak hi. Toupa thu theihsak a muanhuai a, mimawl a pilsak hi. Toupa thuzawhna a dik a, lungtang a kipaksak nak hi. Toupa thupiak a siangthou a, mitte a hihvak nak hi. Toupa laudan siam a siang a, tangtawn ading a in a om hi. Toupa vaihawmnate a tak a, a kizen kimvel vek ahi. Huaite dangka eng sangin a deihhuai zaw a, ahi, dangka eng siangthou tampi sangin leng, khuaizu leh khuaikhak sangin leng a khum zaw ahi. Huailou leng huaite in na sikha taihilhin a om zel hi. Huaite zuih ah kipahman thupitak a om hi. Kuan ahia amah diklouhnate theithei ding, diklouhnate kiselte lakah hon huikhia in, thil hihkhial teitei lou dingin na sikha hon len tinten inla, ka tungah amaute hon neisak ken. Huchiin hoihin ka om dia, tatlekna thupitak lakah gensiat beiin ka om ding hi. Toupa aw, ka suangpi leh hon tanpa, ka kama thupawtte leh ka lungtanga ka ngaihtuahnate na mitmuhin pomtak hi hen.